Nangli ke Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena lo, nangli ke Bongo Sena lo pu kipu. Neli ke song ahin pen pu ta kali lapen lason aron, lason aron pu pen ta kali, lapen lason asong, lason asong pen pu ta kali, neli ke song amonit ta kali. Sitame Karbi jan pulo tangte masapso ke kachinghon dun nangji. Saru arleng aphan lo pulote manpeng ta chipipon nangji pu alamthe pensi neli labangso alam arjan kaselam. Athe ili methang pen jongsi chinghon thekthe, chijinso thekthe, manpeng chipi thekthe pulote bang keche kebe aso atum ke aphan ke manpeng nangpipelo mati. Lasi monit atum aphan pu pirthe along akeme asai keklem an ahut apot ke chethandun let vangve. Akeme kopisi aphrang along keklem kedam lone, pini amethang aphan mate Karbi Anglong ili khei aphan kemesen asai si keklempik abangphu lo ma abangpi lo pusitame, kemesen asai keklem ahut an ke madu ta chethandun let abang ave, mate ajat ta chethandunde, mesenlo, thekserlo pu ta chethandun abang ave. Sitame masapso sitame achit ovet sitame asap o ke kechokche kedolo, kelele kedolo pulo tangte ili monit atum pu lason kipudun tot, kipudun sit pen danglok pirthe. Lapen alam ta ingdang dappikji. Akeheno alam lo, mate kechokche kelele asap bak dolo pulote kangdang ta chatpik an. Mentu lone pirthe chini labi. Sitame kemesen alam, kemesen asai atum aphan lo pute ingdangde. Lapen neli noi, nangli noi, madu noi, kemesen asai keklem tik ke nangchethandun abang ave, nangchini abang ta ave. Sitame arnisi bak komantu ne anuttin ta kai amat ke chok-et-e, kai amat ke pele-et thekthe. Mantu ne pen ke asap o keleledet, masapso keleledet, kechokchedet dokok tahai. Athe ili ta arnam kele monit chot. Ili mantu ne ke kelele kechokche ahut dokok tahai. Sitame laso ahut si nang arlen dunde titi, monit atum asap ta kechokche kelele dolo pulo tangte kachethang chatpik lapen nangpudun tot, nangpudun sit dokok titi ili monit atum along sitame akeme alam holo pulote chethandundedet titi. Kopi aphansi neli kipudam ma pu la non ilitum asar J I Kathar aphan, alangli ke inut retire tang abang lo IAS pen. IAS kemandun thek inut Karbi angbong mate IAS kemandun tanglo pulote inut Karbi Anglong aphan ta nongmi kevanpi abangphu lo, mepik lo. Ta halaso ahut kemesen asai keklem alam ke madu ta chethan dam abang ave. Sitame la masapso kechokche kedo, kaningje kelele kedo, la pherangke aphan kipu, nangli ke Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena lo, nangli ke Bongo Sena lo pu kipu. Kechokche alam asapso kechokche, kechokche pu kipudam ke pudam athai ke ave, ili chinidun la pulo tangte sitame ke-ongdung atum ke kechokche pusi kipu. Lason ningjedet, lason keningje nangne pusi pherangke atum aphan lason kipu longle pusi ke-ongdung atum ke kipu mati lasi. La kechokche pusi pudundetlo. Sitame haladak alam athe ilitum nepdun-et, chinidun-et pulo tangte kechokche ke avedet tahai. Athema haladak kopi apot tong haladak laso alam keningje nangkok ne, kopi apotsi haladak kachetong lone, kopi asai keklem pon ne, lahai chinidun vangve, angton pen chinidun vangve. La masapso la kelele adim along laso alamthe si kadokave atum ta chinidun chot. Ta nonte kopi asai aphan tong haladak kachetong lone, kopi asai apot tong haladak kachetong phrong ra alamthe karju, kopi apot alamthe karju tong laso alamthe keningje ma pu la ta chini vangve ta dolang. Sitame halahai kemesen asai keklem an halahai asai ke arjuje, sita la masapso la Bongo Sena pu alam kaningje ke rat atum kechokche pusi pukok. Sitame labang chibivedet nangji apotlo. Inut alangli ta kesar ta kesar arleng lo, mate Karbi Anglong aphan ta nongme kevanpi tang arleng lo, alangli IAS kemandun pulote nangli neli mandun thekji ma? Mandun thekthe ke di, sitame alangli kemantang abangphu lo. Anke arta ta dotanglo, ili asap o man, masapso ke man chipi thek nangji apotlo. Lapu kerem arleng aphan pudun sesit, pudun vokvok lapu pidet nangji apotlo. Ilitum asar Tuliram Ronghang ke power dokok amat kechoklem kechokche apot sitame hala aphan ke bindet titi, athema jakong dokok, horang dokok, sitame la asar ilitum la J I Kathar along abang ke jakong ave, horang ave ma pudun sitsit, pudun prokprok titi, sitame pahoman nangji, pachemelai nangji apotlo. isivet si pado nangji pulo, power kedo longnoi, power kave longnoi Karbi ejan. Te kesaru arleng aphan pulote masapso keman chipi nangji apotlo. Sitame non keman chipi thekthe, laphan non la J.I. Kathar aphan det pu alam kalilo mo. Neliphan noi, nangliphan noi, alangliphan noi, kadokave aphan noi sonlo. Ili monit atum ke akeme asai keklem ahut ke chini abang ave, mate akeme asai keklem atum aphan ke ajat ta nangchethan abang ave. Sitame mo masapso mo arnisi kelele la konane kechokche kedo adim along ason ke akeme asai keklem abangphu aphan lo pulo tangte la masapso kechokche apot abang ke ilitum la-an pudunset nangne lapen aning pabupdun nangne, athe alangli ta kehenopik abangphu kali, kemesen, Karbi Anglong aphan kepamesenji, pachengthurji asai si alangli keklem. Ini kadokave ta aning dokde pusitame dokdunde joi tame aning dok atum do lasi. Akeheno alam mate lapu chingnek ichoi, chingnek idun choi ra nangne, pudunset ra nangne. Ington nangpo kepudunset abang. Emethang Karbi ejan pulote chinghon thek nangji, chijinso thek nangji, manpeng chipi thek nangji, kesar arleng atum aphan lasi, chipi thek nangji, kesar arleng atum aphan lasi. Neli lam arjan kelang abangphu bangphi atum do-an aphan sitame lapu-an si neli lamthe pajut-ikokpo, dak an si neli lamthe rip-ik chekpo, lasi puthot alam arjan along chetongthu nang, kadokave ta dome thak.